Faafeiloai atu i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi, le Aso Tofi, aso 4 o Tesema 2025. Faamalo le galulue ina ua gagaifo foi le la o lenei aso i tiute ma faiva sa feagai ai. Faamalo foi i nai fanau, i ai foi le faaiuga o latou galuega tau aoaoga i lenei foi aso. Faamalo lava ia te outou, talitonu foi ia ua fiafia nisi ua maua le tele o faailoga, ia ae faanoanoa foi isi ia ona o le le toaga ma finafinau i aoga. Faamalo lava ia te outou le fanau, ia aemaise foi le tapuaiga mamalu a auauna a le Atua ma faletua, le ao sinasina i tupu ma ee o Samoa, si o tatou atunuu i Samoa ma atunuu e mamao. Malo le galulue, malo foi le tapuai. Le Maota Samoa ma lana auaunaga masani tuusao atu i Samoa nei. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Ukulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina Rev. Tele Tausaga Pinono. Faafetai foi i le tapuaiga mamalu le Susuga i le Toeaina Malolo Penisiona Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta, Rev. Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti, paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le tapuaiga a le Ao Mamalu o so tatou Malo i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, malo le tapuai. Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, a o le Fomai foi o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Lo lava le tapuai i lau Afioga i le faletua Jillian. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga. Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi le Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei ae o le Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetaulua Manu Wood Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Malo lava le galulue. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le mafuta mai i lenei itula o le afiafi, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele, ma le faletua le Susuga i le Papali'i Tele Sua Vivian Betham Tufele. Faamalo lava le soifua manuia. Manuia foi ia tafaoga ma faigamalologa i Malo tele o Amerika, maua ai se isi faasiligamalosi. Alofa tele atu lenei itula o le aso. Ia, a o le superhero foi o lenei polokalame le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata 3, lau fetalaiga Lealailepule, ia, le Afioga foi ia Tupuola Fepuleai Matafeo Tuau Pepe Lealamanua Lealaielauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Ia, malo foi le folau manuia Sharon. Le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua. Malo lava le tautua atunuu. Afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii. Faafeiloai atu, malo le galulue, malo le tapuai baby. Vui ni, le faletua ia Molly, Vui Niko Lauofo ma le nofo a alo, o le susuga ia Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Tupai o le Vaililigi Maomoa Nanuma Marina, Afioga i le Sao Faapito, a, le Afioga i le Sao Fetalai, le foi na avea ma faipule o le tatou atunuu nei, lau Afioga Sala Pinati ma nai ou alo, faamanuia tele le Atua i pisinisi o lo o galulue ai. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le tapuai ia te outou matua matutua. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Polepa Tuu ma Viena, ia aemaise foi le a Afioga foi ia Susuga ia Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, talofa lava. Telesia Sekolasi Tikatoo, malo tatalo. Seumalo Fereti Fuga, Aso Vale Faalava Au Tiotio Ese Paula Banks, Sina Lei Burton, Pepe Siitia Epa, le sina le avai, sina o a mai oe tinā. Maria Aikiau, Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufo'i, Victoria Malauano, Faaiu Faamau, Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Tinā Matua ia Rosalia Mupopo Mila, Feileu, Telesia Sane Leafoa, Faamalo lava le tapuai ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Faafetai foi i le tou lagolago malosi i lenei polokalame, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Taua Tagata Samoa. Gafopula Saluatele Moss ma Susana, malo lava. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuao Leota. Manusina Setefano Toleafoa ma le Afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio. Faasavalu ma Faalogo Felila ma Soeloloane Misa ma Oli. Faumuina Lealali Auvaa ma Lita Papaoli'i Paulo Ioane ma Akenese. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu. Mati Malaga o Ma, Su'a Penitito, po a mai oe le tama matua Su'a, Lemusu Gauta Brown ma Christina, Lolo Matauama Pauli Ului ma Gafosefulu, Paliitele Muagutatia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Malo lava le galue Seiuli, Tuala tao uma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Tautai Faasavalu Okene ma Lelovi Burgess. Malo lava le onosai ma Tautia Sagala Apelu Seaso, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Alofi Posia Moapeilua ma Rosita, Amituana'i Fiailetoa Tulifau ma Kika Vaeaoge, Stevie Upati o a mai oe Stevie, malo galue lenei aso. Aemaise foi lau tofa Ulugia Ierome, faamalo galue. Mafuta mai le Malo tele o Amerika, Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula Mekingi Leaupepe, ia aemaise foi Mulipola Lafaele Mulipola, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka, ia aemaise le faletua ia Moana mafuta mai i Fualuga i Savaii. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aieng, Selina Aling Nahia, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogolelei, Veronica A. Samiuk, Soloi Vaafusuaga, malo lava le galulue i lenei aso ia te outou tinā lalaiti, aemaise foi tinā feoloolo o tatou pokalame, Petonia Salele ma Julie. Petonia Salele, o fea ua Ua oo i ai le faigamalaga i lenei itula o le afiafi. Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelisauma. Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faaumu Tali Elive, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Taua Fesili'a Mituana'i ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma Mafa, Levave Pale Smith, Afa Malau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Taulapapa Iosefo Amata Fai Iosefo Avito ma Susana. Piu Weaver, ia malo lava le onosa'i Piu. Robert Peterson, malo faafetai lava Robert Peterson. Duane Soalo Tiatia, Lefauva Tuua Gaseata ma Lisa Sole ma Laban, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa Kay Jelson Kuka, mai Nuu mai Nuuoti, le susuga ia Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Mafuta mai Western Australia, Susuga ia Taumalae ma Papa Sama, Vui Vauelese ma Vaiauma, Sua Asaua Sua ma Sene, Olomanu'u Sini ma le Faletua, Fonoti Vito ma Sausoo, Amituana'i Simati ma Soi'a Kenese, ia aemaise le tapua'iga a si o matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Sydney, Ausetalia, Afioga i le Faletua Uliuli Kari, aemaise foi Liuliugatā le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, ia aemaise le Afioga i le Sao, ia ae o le Taitaifono foi a le Ekalesia Aoao Uniting Church i Ausetalia, Taumanupepe, lau Afioga Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, malo galulue i lenei aso. Ia, malo foi le tautua i le Alii ma lana galuega. Aemaise le tapuaiga a le Sao lau Afioga Samau Leatigagaeono Solitamalii Timani Samau mai Perth, ia aemaise si ou tausiau lelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Faamalo lava le tapuai, faafetai foi le agalelei i lenei polokalame lau Afioga i le Sao Samau. Ia, talofa e, maua mai foi tala faanoanoa, ia ua osofaia foi e le e tamaiti leaga ia lou maota, ia ma toesea ai foi le tele o mea totino a lau Afioga i le Sao Samau. Ia o le mea lava lena lea ua maua ai si o tatou atunuu i inei i Samoa, malosi lava le lima tago ese ia ona o le leai o ni tupe. Ia ae faamanuia lava le Atua ia te oe Samau ma le pisinisi. Ia, le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai lenei itula o le afiafi. Afai foi e le i faia sau afiafi faaleaiga, pese lea tatou te vivii faatasi ai, faafoi le faamanu le viiga o le faaneetaga i le Alii, ona o Lona alofa ma Lona agalelei faifaipea mo tatou. Tonu nei le itula e 9 i Samoa nei, le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Lavini Fou, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, le aufaipese lena le Afioga i le Tamaitai Faipule mai Falealupo, le Afioga foi ia Leota Tima, Tima Leavai, pei ona outou silasila mai ai. Luga o le matou api o Faaoliga e faafeiloai atu ia te outou, a le Afioga ia Leaupepe Howard Suoka, lea foi ua mafuta mai Leaupepe, ia, po o fea le mea lea e mafuta mai ai, po o Aukilani, Niu Sila, po o Samoa nei, ia faamanuia le Atua, faapea foi ia Sina Leigh Burton, mafuta mai Kalaisitete, malo lava. Nathan Falelima Usu Fuaava, faafetai mafuta mai Lepa, faafetai tele lagolago malosi mai lenei polokalame. Aemaise foi ia Cecilia Ieremia Cecilia, ia manuia lava lou afiafi. Le faletua ia Vaiauma Vauelese mafuta mai i Melepone i Ausetalia, faafetai. Ia faapea foi ia Josa Leau, faafetai le mafuta mai, faapea foi ia Green, a Manuele Green, mafuta mai le Malo tele o Amerika, faafetai. Ia aemaise foi le afioga ia Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka, ia e mafuta mai le Malo tele o Hawaii i i Savaii, ia ma i Fualuga i Savaii, faafetai tele lava. Faapea foi ia Teoita Rod Salanoa, faafetai le mafuta mai, te le iloa ia Teoita po o fea le mafuta mai ai. Faapea foi ia Ropeta a vaiaso, faafetai tele, pea foi tala a Jiang Xi Wong, mafuta mai la ia tala pei ia o Malo tele foi o Amerika e mafuta mai ai. Eli Tau, ia ua misi atu lava outou, mafuta mai Sini i Ausetalia, ia aemaise foi ia Fineaso Koloa, faafetai tele ia te outou na mafuta mai tatou pokalame nei itula o le afiafi. Pea foi ia Carol and Apelu Ioane, faafetai mafuta mai tatou pokalame nei afiafi. Lea foi ua ma mafuta atu ma le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia aua foi tatou pokalame faaauau nei foi itula o le afiafi. I agaga faaaloalo e faafeiloai foi lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Faauluuluga o le Aiga Malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo lava le folau manuia Toleafoa, malo foi le onosai i lenei aso. Ia, le agaga lava lena e tasi ae nu lenei foi afiafi le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi, faafeiloai foi le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga, faafetai Iesu. Ia, o le viiga lena e nu. E te faatalofa mai lea faatoa uma lau. Ia, malo foi i le susuga ia Leutupue Reupena Moa, mafuta mai Tufulele, pea foi Elisapeta Marslin, pea ia mafuta mai i Wellington i Niu Sila pea, ia ae faamalo lava ia te outou faatoa mafuta mai i tatou pokalame i lenei itula i le afiafi. Ia, ua manaia foi lenei aso, ia, aso lenei ua tele lava ia nai alo ma fanau e faaiuina foi latou aoaoga, ia, maua foi nai a latou tamai faailoga foi ia mo le taumafai, mo le taumafai i lenei aso, a, taumafai i le i aoaoga o mai lava i le amataga a ina ua ae aoga i le amataga o le tausaga seia oo mai i lenei aso mulimuli o nai fanau i aoaoga. Faamalo lava ia te outou le fanau. Momoli foi le faamalo i, ma le, i nai susuga i alii ma tamaitai faiaoga, ia i so o se aoga lava, ia faamalo ia te outou, tou finagalo onosai foi le aoaoina o nai fanau, ia e le se mea faigofie. Taitai ana ta tilotilo mai lava i aso talaitiiti ta alu i le aoga o faapea, Sole, ou te ofo foi i nei faiaoga i le toe fia faiaoga. Ia aua e, ia, ta te vaai e galulue foi latou i le po ma le ao e fai latou meaaoga, ia aua le aoaoina o alo ma fanau i le, i, i, mo aoaoga. O ka faapea loa, sole, ua uma foi ona o e e aooga a o lea foi ua toe omai toe aooga atili, ia aua le, ia ae faamalo lava ia te outou. Talitonu le tou aemaise lava ia nai, nai, nai faiaoga i, i aoga amata, ia aoga tulaga lua, ia faamalo lava ia te outou, aua ana le lelei foi outou mo le aoao maia o nai alo ma fanau, ia se manu o se faigata lava o le a oo mai ai i luga i aoga maualuga, ia ma faasolosolo atu ai lava i luga i le Iunivesite, ia ae faamalo i le tou galuega fai, malo le onosai, aemaise lava ia i latou ia nai faiaoga ia e ese le saua, ia malo foi le onosai ia te outou, aemaise la nai faiaoga foi ia e le saua, ia ua faamalo foi ia te outou. A Toleafoa le aso, oi sole, o lea lava e tausami lava alii Toleafoa alii o le fai polokalame sole. Ia faamalo foi ia Sieni Selotiese, pea foi ia Luagia Lafi Sonai, Sonai, ia faamalo lava, e te masalo po o se Iva i Savaii, ia po o se Lalomalava foi. Ia Stevie Upati, faamalo galue i lenei aso Stevie, alofa tele atu tatou pokalame mo oe ma le aiga, John KP Toleafoa, ia mafuta mai Magele i Aukilani, ia faafetai Stevie Upati, ia i mafuta mai i i Sini Ausetalia. O Stevie Upati, e le o se Samoa. O le Rarotonga. Leai. Ai, a lea? O le Tokelau. Oi, o le Tokelau. Ae o le lagolago malosi o Stevie Upati i pokalame a le Maota Samoa o viiga o le Atua. E momoli atu ai lava le faamalo ma le faafetai tele lava Stevie, aemaise lava le tatou le tatou, tatou Vaega Faaupufai. Mea foi lea na malaga atu ai tatou Vaega Faaupufai i o i Ausetalia. Ia matua alu ifo lelei ia Stevie Upati. E sili aku le lagolago a Stevie Upati o ia mai o le Tokelau, nai lo le isi Samoa la e e i ai o i Sini Ausetalia. E ua malaga lelei atu ia Stevie Upati ma si ona aiga e fai le la siva Samoa e tauala mai i le agalelei i le tatou HRPP mea na malaga atu ai. Ae gata foi lea, o tatou la polokalame o le leitio nei, po o le a lava le sailiga seleni mo nai a tatou malo, nai a tatou malo faaaloalogia lea e masani ai le afioga ia Polofesa Afualo, ia faapea foi Doctor Leausa, o isi foi taimi ua fai meaalofa mai i tatou tusitala i le ataata noa o le Tesa, ia aemaise foi o Taitai Sili ia Tuilaepa, Doctor Tuilaepa, ia aemaise foi le Hero, e le misi lava ia ia Stevie Upati. Ou te faafetai ai ia Stevie Upati, e le galo lava ia Stevie Upati Tuilaepa ma le taimi na na avea ai o ia ma Taitai o le Malo o Samoa, e le galo la ia Stevie Upati galuega lelei sa faia foi e lea taitai, le gata ia tatou Samoa, a o latou foi o i Tokelau ma le tatou va nonofo ai ma e faamomoli atu ai lava le faamalo. Malo atu foi i le faletua ia Gafosefulu, lea, lea foi ua mafuta mai, amata fai o Sefo Avito, faafetai. Galuafi sau foi, ia po o a mai oe tinā matua, ma nai ou alo, faapea foi ia Tooa Mataio, Veronica A. Samuel, ia, ua faamalo lava ia te outou mafuta mai lenei itula o le afiafi. Ia, o nai tala atu na e amata ai foi tatou pokalame i lenei itula o le afiafi, ia, i faa, i faauuga alo ma fanau nei, ia, o aso ia, oka, toeitiiti gau le ua o le tamaititi ki lata vaai mo le mea o le ula eseese. A o lenei vaitaimi, ia, ua, ua faa, ua le, ua tau le faapena, ua leai ni tupe e faatau ai e matua nai a latou valevale alofa mo nai a latou fanau. Tele o le mativa lea e i ai nei, taugata o le soifuaga, o le mea lava molimau e molimauina, taugata tele le soifuaga o Samoa nei. Ia, e a maua i le mea foi lele, e ai maona lava le mauoa ia ma ma le tagata ia e faigaluega lelei ma faigaluega i le Malo, faigaluega lelei ma, ia ae o a foi tatou ia e tofu le tuitui ma faafao ato tuitui i tai o le auala tele, ia, ua seasea toe taulia foi na mea o tuitui. Maimau foi pe ana ni tuitui lapopoa, ia o le ituaiga tuitui lava lea na ta vaaia i ai i la aso, ia o la e fao i le auala tele. Ia o le mea lava la lea e ta te fefeifo ai le le lelei o le filifiliga, ia, ae tasi o le mea, e leai. O la lava sa, sa, sa sao lava le faiga o le mea, a ua tele tele le alu o le tupe latou ia i le faiga o le palota, ia, ua faapena ona misi atu ai le faiga o le palota ma sese ai le tele o palota na mamalu o le atunuu. Ia, lea lava e faasolo ia faamasinoga o lenei faiga palota. Ia, a o faatala atu na ia te outou, e tomua ai foi ia tatou tatou faasausauga i lenei itula o le afiafi, tatou faasausau faatasi ma le Agaga Paia o le Alii. Aua le ita se isi, te ua e ita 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 te ua e moe ma e, ma e malo atu ai lava. Ia, a e le maua la sou, sou nofoaga i le Malo o le lagi, pe afai e te ita ma e moe atu ai lava ma e malo atu ai lava. Ae tatou faasausau ma le Agaga o le Alii e maua ai le ataata, ai toaga e ata. Kou silasila mai ia te au, kua i oʻu malosi ia i nei Samoa. Auā foi ou te toaga ou te ata i aso uma, ata i taimi uma, taimi uma lava. Ae o le pese lea e momoli atu ai alofaaga, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o le mamalu o le atunuu, i o nisi o le mamalu o le atunuu i totonu o maota ma laoa. Tele le mamalu o le atunuu o lo o tausi ai i totonu o latou maota ma o latou laoa, aemaise totonu o maota gasegase eseese, ua le gata i Samoa nei a o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ia aemaise foi ia Amerika Samoa, i nai tamā, tinā, o uso o tuagane aemaise lava nai fanau pele. Talosia ia i le alofa o le Atua fai vavega, o le Atua tali manao, o le Atua o faamalologa, pai atu, pai ifo, pai ane ona aao agalelei, faamalolo ma lagomaluina outoga tiga i lenei aso. Avea togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua o ala o le faamalologa a le Atua i outou gasegase, ae avea musika o lenei ala ata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino, tuutasi lou finagalo i le Atua, pai mai ia te oe ia mafanafana ona aao agalelei. Soifua matua o nai tamā ma tinā matua e ua ova ma le 70 tausaga le soifua, amuia outou o lo o faafualeva e le Atua lo outou soifua, tou te mafuta ai ma nai outou alo ma aiga, faamanuia i a latou galuega ma tou silasila i a outou taumafaiga sa outou taumafai mai ai ma tapue mai le latou soifua. Ia e ui la ina soifua ma le tiga, ae amuia outou. Le viiga lea o le Atua matou te auloalofa atu ai i lenei itula o le afiafi. 18 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Samoa nei. Ia po o sini uta. Australia uta. Australia uta lea ua fai atu ai le tatou pokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, o le viiga na o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga i le taotaomia i le falaefu ma le apupusia o tofaga o nisi o le mamalu o si o tatou atunuu. Faamalo lava ia te outou le onosai i le tiga, ia, o soifua gasegase o lo o outou feagai ai pea. O lea ua matou mafuta atu foi ma le superhero o le tatou pokalame, le afioga o le alii faipule o le itumalo Faleata 3, lau fetalaiga Lealailepule, ia a o lau afioga foi Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe Lealamanua Lealaiauloto Rimoni Aiafi, ia ua faamalo soifua manuia i lau afioga o le faipule, faamalo foi le onosai mai le tatou pokalame. Ua ou tau le faalavelave atu lava ua malaga le loomatua a. O agapō na ou fai ai ia Toleafoa, manatua ai foi Sharon i lana faigamalaga. Ou fai atu ia Toleafoa, e sao lava le faipule e atamai lava lona faletua. Ia, faamalo, talitonu, ia lea ua tatou mafuta, viia le Alii, Lealailepule. Ia, maua foi le avanoa i lenei afiafi e eva mai ai i tatou talatalanoa ma faasoa masi mai foi oulua. E a ou sau nei nei, po o le a lota faanoanoa ke oo mai loa i uka fiafia. Ia, e lua vaai mai i le lua laufofoga fiafia ma le lua malolosi. Ia, ou te fiafia foi la ke alu i mea ika ka tetele loko. E ola fiafia, ola saoloko ma ola fia. E ola loko mamā. Malie la. Ia, o ka fiafia foi la lenei afiafi ua faatalofa atu ai le agaga faaaloalo i le paia ma le mamalu foi o tatou faasausauga i lenei afiafi ua maua mai le tatou faasalalauga. Ia, aemaise foi oulua, e sao au ke malolosi i nei alii. Mai foi lea i nei Waikele uka. Ia le gata i lena, lea fai mai inu fia fia a? Sini, o sini, o sini uka. Sini lua le. Le agaga moomia ma le agaga faafetai i le Atua mo le avanoa tatou te faapena ona fetufaai ma lau Afioga i le hero o le tatou pokalame, ia aemaise foi le le naunau ma le taupati mai o le atunuu. Malie. Talitonu e seasea lava maua le avanoa, e le gata foi i le tau faasoasoaina o le avanoa ia ma Ainuu faapena ona mafuta pea. O le agaga o le mafuta. Malie. Ia, pe o le a lava le mea ua mai le Atua i lena aso, ia maua le mafutaga. Ia, ae faafetai tele lava lou manatu mai nai tama ma tina matua, leaga e fai sina ogaoga o mataupu o lo o faapena ona i luga o upega tafailagi. Ia, e tele o taimi o sa ou feagai foi ma faamasinoga ma te oa mai nuu i aso uma aso uma lava. Ia, ae pei o lou lau Afioga i le Failautusi, o lo o i ai le atoaga o nei mea i luga o upega tafailagi. Ia, faatalofa atu i lau fetalaiga. Malo le soifua lau Afioga i le Faasisina. Ioe, tele mau lavelave foi o lenei vaiaso. Ia, e le gata o i polokiki latou ma faigamalo, ia aemaise foi faalavelave faaleaiga ia e lua au maliu tetele i lenei vaiaso. Talofa e, le iloa aku o maliu sole. E leai ua olo foi e a oo i le taimi e maliu ai le tagata ae fiafia, a, ua, ae toaaga e fai lelei ou aiga ma. E le, e le iloa se matupe, a, ae na o ma iekoga ua, pe lua au iekoga ua uma ona lalaga. Igiigi, ia, igiigi, igiigi ai luga i i le laulau lea. O le uka o koga i le taimi lenei. Ia, ae faafetai foi i le Atua ua i nai maea foi ia mea lenei vaiaso. Ia, o le olaga lea o tatou i nei Samoa. E mea le o masani ai foi ia i latou o lo o i fafo. Ia la e silafia. Ia o nei o le ekalesia, o le nuu, ia o le aiga, fatuaiga tausi, faalavelave, o matai, o faapoipoga, o maliu, o mea uma ia e fai e le tagata o tausia aiga i nei Samoa. E le faigofie. Ia, ae latou loa la e fai le faatau o mea faalavelave ae, a, ae o le taugata ua i ai i le taimi nei. Ia, ua tatau foi ona tilotilo e faafaigofie ma faataugofie mea i lenei vaitau. Sao lelei. E le toe faigofie le, i le tau o le soifuaga. I luga o aiga ma nai tagata o lo o gafa ma nei mea o faalavelave, e le o toe faigofie. Ia, ae faafetai i le alofa o le Atua i lana faasoa foi. Ia, aemaise o tatou o lo o maua le ola. Ia, aua o lea ua tatou aulia le masina mulimuli o lenei tausaga. Malie la. Aemaise foi le tele o mea na tutupu i lenei tausaga. Tasi o tausaga faitauina foi le olaga lenei tausaga. Ai no. A fau o fetalai le hero o le tatou polokalame. Se ua vaai pei o la e saofai mai Australia, e tali patupatu. Saofai o tamaloa i Australia. Ia, o le agaga lena ua saunoaina foi ma i lau susuga Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, o le mea moni lava ia, na maea le matou faamoemoe analeila, matou omai loa le se tasi foi o faleaiga e ave ai foi lau tapuai, ia, o le matou au tapuai, ia, se matou lava ua aiga pe toavalu matou. Ia, o le matou lava lena au tapuai e le faaopoopoa, e le alu i lalo. Ua faigata nei ia au, a, pe ua masani lau tapuai e uma loa o le faleaiga. Ua faitau atu lou seleni, a, ua ou vaai atu, e fai foi le taugata o le soifuaga, a o le taugata o le au tapuai. O le mea lea e i ai, e tusa lau tapuai ma lau tausimai foi. E mai hopa e le mai a lau poa lau tausimai. O le ala fai le faamatalaga. E toeitiiti lava uma le, ia, le taimi atoa sa matou i ai, na o matou lava le customer o le faleaiga. Ia, O fesili lea ia Ainuu, o le faleaiga lea, e masani lava ona ou sau ai, o i ia e tuli mai ou te sau ai. A ou vaai atu, na toe toe matou o, e faatoa afe atu le isi taavale. Tasi lava le tali na oo mai lou mafaufau, ua leai ni tupe a tagata. Malie lava. Ioe, a o le faleaiga ia, e toe sau i le isi faleaiga na sosoo atu, o le mea lava e tasi. Ua leai ni tagata. Faapea, pe aisea ua leai ni tagata? A o le mea la ta te iloaina, ua leai se tupe. Lona uiga, ua utiuti le faasoa o le mamalu o le atunuu. O po o le sao lea, o lau na tilotilo, Hero? Ia, e le o se tala avane ai, o au nei. Ia, e le, o au ke ala o le taeao usu tai e inu lau kofi i tai. Ia, o le auli, ia, e kau seasea ola lau mukuka. Ia, ua faiga maua le mafale. Ia, o lau fai atu i lou koulou, kau aveese le mukuka o le ta fale ua le faaaoga. Ua le kele na ai, ua le kele na ai kai faleaiga. Ia, mo fesoasoani fale ngai pisinisi. O le mea moni lava, e le o se tala avane ai lau tala lenei. A matou tala e le talanoa ma nai tagata ia fai faleaiga ma fai pisinisi. Ua le tutusa aso, matua le tutusa lava. Ua matua silou lava, matua leai ni customers i lenei taimi, i latou tupe maua masani. Ia matua kefua lava lau tupe i le masina lenei i le masina o le tausaga lea. A, ma e te iloa masina lelei ma masina faigata. A o le mea la lea ua i ai, ua matua faigata faasoloatoa lava masina. Malie lava. Ona la ua tau leai se disposable income a, a tagata. A, na le mai a le tupe faaaoga loa i mea tatau. Ia matua e tele o tatou faatoa alu i faleaiga pe a i ai sau tupe faaopoopo, tupe foi lele ua sili, faasili po ua e le moomia, aua e i ai mea e moomia e tatau ona faaalu i muamua. Ia le taimi la lenei, ia ua matua o lea ou te fai atu lau tala e faamaoni lava le mea lea ua tupu nei i fai i pisinisi i totonu o le atunuu. Mo i lelei. Ua matua taugata lava ma faigata le olaga lea ua i ai tatou i Samoa. Ia, pei o le na tou faafofoga mai le molimau ola, e le gata ia maua nei mai oe Ausetalia, e le mata i Samoa, ia, a o le afioga foi i le Failautusi po o le super hero foi i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia, molimauina e le faapea ua leaga le tatou atunuu, ua leai se tupe, ua leai ni tagata e tele ni tupe i le taimi nei, ia, ae ou te vaai atu i le alu le tapasa la e alu ai le, le, le tatou Malo, ia, amuia latou hero, amuia latou o lo o taumamafa lelei. O lea faatoa ou foi mai Tutuila. I. Na lua vaiaso talu ai. O le tau o le kasegi fuamoa e $2. I. $3 le mea lapoa. A. I. Ia, o le tau o le pusamoa e $15 ma sene. I. O le tau o le pusa pipi e $30 ma sene. I. O le pusa pipi lea lea mai nei e $200+. Ola. Pusamoa lea lea ua ova i le 100 pe laka i le 100 i le taimi lenei e fealualuai i le 90, 100 ma ona tupu. A. O le mea la lena, ona o lea e aveese e Amerika Samoa tele o lafoga. I. Mai meaai ia e moomia e se faipea. A ua pusamoa ia lea e kausami ai Tutuila, lea foi e ai ai tatou. Malie la. Ioe. O le isi mea, o fuamoa ia lea na taugofie ai fuamoa i aso ia. I. Lea e aumai sao mai o i Amerika ave i Tutuila mai ia tatou. A lea ua fai le tatou Tulafono foi lea, ia e aoga foi e fesoasoani mo le au farmers, a, taumafai e una'i le aufaifaatoaga i inei i fuamoa. Ae afai e, e, o le ituaiga mea lea le oo i le fuamoa ua oo i luga i le $10+ le tau o le kasegi e tasi. Ia ua tatau foi ona toe tilotilo ia faiga. Ia, ia ituaiga arrangements faapea. Aua ua matuai faigata lava le tau o le soifuaga lea i nei. Ma so o se mea lava e oo foi ai, o le a tou faafofoga i le fofoga o le Palemene, ua ou tele o faipule ia le itu lea matou matua talanoa i o. A e le o, e le o faamalieina matou i le tali mai. O le mea o le tau o le soifuaga, o mea na a le atunuu, a le Malo e fai. Ave le latou faamuamua. Ona o le tau o le soifuaga, i le matou experience ma le tatou vaai i le lalolagi atoa, e alu i luga le tau o le soifuaga, e alu foi i luga le tau o le soligatulafono. E o faatasi lava mea i luga. Malie lava. Ioe, ae a pau i lalo le tau o le soifuaga, ia e te vaai foi la e gofilemu tagata, e moi ai faalavelave e tau le tele ni talipe fale ma gaoi, ona foi o lea e tele ina le lava tupe e faasafua ma. A o le taimi la lenei, ia ua le gata ina taugata le soifuaga, toe sau ma le mea o le fualaau faasaina. Ia lea la ua faaopoopo i tagata i le taimi lenei, ia le tasi lea faafitauli tele lea ua feagai ma le atunuu, ia ua matua tele, tele mea o le taugata o le soifuaga, o le tele o le talipe fale. Malie lava. Pei foi ona tatou, na ou talanoa anapo, ia po o talaatu anapo, i si tatou uo o Samau. Ioe, talofa e ia Samau. Ia Samau. Ia, matua ua te i Samau e atu i luga, sili ona fale aua e lua ona fale i Vaitele. Ua pei na pa ai se pomu. Ia, o oo la i mea aoga o iliafi fou, moavao fou e le i tatalaina, e le i faaaogaina. O ma ave, mea aoga. Ia, ua tele ua malepe le fale, uiga sue pe i ni tupe foi gagā, mea faapena i totonu o fale ma mea aoga. Ese le, a o le tala la a le faletua ia Nice, e oso atu la le tamaitiiti, o la e feiloai ma le naifi le alii lea na maua. A ua laki la le makapoto loso atu sei ese le naifi. Aua o le mea lea e tatau foi ona matala ai tatou, o tamaiti, o tagata ia ua omai e a foi e kalipe fale, e omai ma auupega. E faaeteete lava, aemaise tagata matutua. Matou foi i uta i i le loa si toeaina foi lea le tali o Amau. Ia si toeaina lea na latou i ai ae faasaga mai le vaega fasi. Omai kalepe le fale toe fasi ma si toeaina. A o la e i ai si ona atalii laitiiti. Ia, o le leaga lena lea ua i le atunuu o Samoa i le taimi lenei. Pe a leai se ave le faamuamua i le fofoga o faafitauli ia, mea e tulai mai. O mea ia e tatau ona ave le faamuamua a le Malo. Fe. Lona uiga la na le seia e manaia le gaifi lona uiga e. Ia, o le mea lena tatou te le iloa le mea e tulaga e oo i ai. A o le laki o le maua o le toatasi, a ua o le toatolu. O le a la na saili ai e leoleo, ia, talosia a ua maua i lenei taimi. A o le mea lea lea ou te maitaua i inei i le matou pitonuu i Vaitele, e tele lava tagata e omai i taavale. Mai taavale afe i fale foi ia e le o nofoia ma fale e leai loa taimi e leai ni tagata. Ia ona o lea kalepe le fale ae toe o i taavale. Ia, a o le mea lea faafetai e logoina ua matau pea e le vaega, aua e lua fale o le vaega. Uiga ua matau lava e le vaega lea e tele ina nonofo i le isi fale lea i lalo mai ae le nonofo faaaoga le fale lea i luga. Ia, uiga ua matau, matau, attack loa. Ia, o le mea sili ma taua lea ua maua. Ia, o le faafetai lena ua maua. Aua a maua lea maua mai ma lau toatolu lea, aua o le mea lea e fai nei fai keni faapea tamaiti, a o le laiti ia o tamaiti. Ia, a o vaega ia e le tatau ona, tatau ona ave faamamafa a le Malo i tulaga i faafitauli ia o feagai ma le atunuu. E le tatau ona fai i ai ni alofaga o mea nei. E tele ia o faafitauli ua tulai mai, lea foi tatou te vaavaai pea i ai, ia i le falemai, ia e oo mai i le aso, ia, ou te ofo foi ita i le saga feagai pea ma faafaigata, o lea ua leva, o le aso Oketopa na pasia ai le Tala o le Tupe. Malie lava. Ma e leai na mea faapea o leai se tupe, o la e sau lava le tupe i totonu, a ia faatulaga, ia prioritize, ia faamuamua le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. Afai o lea na o i Tutuila ave ai le 250,000 e o ai. Ia, Ua ka teʻi alii la ka faitau atu alii le observer, o ka faapea ua ka fiola ai. A o lea lava e faaletonu le falemai. E leai se mea sa tatau ona ave fua lea tupe. Po o le faapea mai koe omai la koe totogi se ia, ae sa le tatau ona faalua i le taimi muamua. E le sa le tatau. E le tatau, o lea e i ai mea e tatau ona ave i ai le faamuamua, mea e tatau ona faatino, mea e tatau ona fai. Mo i lelei. Ia, ou te iloa, atonu e tele se galuega, ia, pe moomia foi se tatalo ia latou iloa ai le mea e ave ai le faamuamua. Nei e faigata ona fesiligia ia lea tulaga. Ia, leaga o tagata o tagata foi na filifili mai itumalo, latou te iloa lelei le mea e ave ai le faamuamua. Ia, o lea ua faasolo latou interview o mea foi o Taitaifono, a, Taitaifono o itumalo. Ia, o le a ua tatala matou ia, o ai lava e fia interview atu. O ai foi e le fia interview, aua, ua leaga o lea ua uma le matou iugafono e ave i le faamasinoga. Tatau ona ave i le faamasinoga e aumai se faasaoina o mea nei, le mea sao ma le faamasinoga, aua e tasi lava le matou vaai e le o sagatonu, e le o amiotonu, e le o faamaoni le faaiuga lea ua fai e latou. A, faataitaiga, Ae i ai tagata ia na o i le palota, a latou ma faiaina, a o lea ua omai ua omai i le panel. A, omai interview matou. E faapefea ona interview tagata na faiaina i le palota a matou na malo? Na latou na faiaina i le palota le manao i latou itumalo. A o le mea pito sili ona piopio ma le talafeagai, o le fai lea e latou o le faaiuga. A, e fai e aumai e fai e interview matou, ae fai e latou faaiuga. E faapefea ona tupu lea mea? Aua e tusa lea o le a taalo koe lafali. Ah. Koe kafua. Koe kafua, ia, koe kafua, koe aso vai. Ah. Ke le mea kafua, koe, koe, koe alu koe spare mai kua la ka alu. A o mea la ia kau kako kilokilo i ai. Ua mea le kau fia iloa e matou. Muamua, afai nei la e pe o au ma le, a, ma le sui lea na ma tauva i nei lea na ma o i interview maua. A faapea la e le maua e au le, le, le avanoa, e tatau ona i ai se avanoa e ave e au i le faamasinoga, a, le vaega lea. Po o, Po o le a mea ua leai, po o a mafuaaga o le filifilia ia. A, ua le, ioe. E le o i ai la se tulaga faapena i le taimi lenei. Aua afai i lalo o galuega a le Malo, so o se galuega a le Malo, i lalo o le PSC, tupe a le Malo, a faapea e filifili se tagata e ese mai, a, e le o maua ia, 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 ia agavaa ma mea manaoga o le, o le, o se avanoa, e i ai le avanoa e, e ave i le Tulafono i, i lalo o le PSC Act, ia, i ituaiga mea faapea. Manatua, a lea la lea ua, pe la lea la interview la maua ma si uso lea na ma tauva, a, ae te i ua faapea mai, e filifili ia ae le filifili au. O le a la le mafuaaga? A o fea la ou te alu i ai ou te sulu i ai e i ai se faasaoga aua e, e lea ou te fai atu ma le mautinoa, e matua le tatau lava e, e le, e le, e le palefeagai maua. A, e le faapea ou te vaai maualalo i le uso. Malie lava. A, a, ua faalima ona filifili e lou itumalo. A, e le gata i lea, ia, o aoaoga, o le experience, ia, aemaise o au lea sa vaai le Maota i le Fono Faavae talu ai. E leai foi se lipoti faapea o i ai se mea faaletonu. A, o vaega na. Lona lua, afai la e le filifilia, ae filifili le sui lea, e fia la le totogi lea o le a totogi ai? A, lona uiga o le isi tupe tele foi lea o le a alu i ai. Lona uiga pe 100,000 le tupe e totogi ai. A, po o le laka i ai aua o lea ua i le tagata ia e filifili, lea ua mai faasalalau, e 55,000 le totogi o le tagata vaai le ofisa. Lona uiga o le Taitaifono o luga atu. A o lea sa fai, sa fai fua e, e matou nei faipule. E o i taitai fono ae le, e leai ni matou alauni, leai ni tupe e maua e matou. Ae afai la e filifili se tagata ese mai, o lona uiga, o le a totogi tupe. Tasi lea tupe maimau o le a alu ai foi. Ia, ma le isi la vaega, o tagata ia o le a filifili mai foi. Pe faafefea ona filifili ua manatua, o totogi o tagata nei, ia e sili atu totogi o fomai ma inisinia, tagata ua iu mai fafo. A o lea ou te molimau atu, ou te le iloa po o a latou meaai e fai. O lea la e toalima tagata ia e aumai ola ni totogi. Oka ni totogi o le a feagai ma latou nei. A ou te le iloa po o le a le galuega tele o le a aumai e fai. A o le tupe lea e alu a le atunuu i mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. A o a ia te au la ia, e tiga e fua le ulu o matou tau faavasega mea ia. Malie la. Pau lava le mea o le ave i le faamasinoga. Ave i le faamasinoga e aumai le tali o mea nei. Mea nei aua e, ma ua uma foi ona fai le matou matou tonu. Pe tasi pe toalua o matou e le, e le filifilia, matou te le taliaina uma lava mea nei. Leaga e tatau ona ave le faamuamua i sui usufono ua uma ona filifili e itumalo, o le latou faatuatuaga foi lea. Malie la. E le gata o sui usufono a matou, a o sui usufono a le FAST. Ioe. O tulaga na lea ua uma ona faataatia mai. Ia o lea la ua faagasolo ia ia faatalanoaga o avanoa. Ia ou te le o iloa la. Ia, a o le isi nei toeaina Tuilaepa. Talofa e. Ua foi mai le tulaga pito sili ona maualuga o Samoa, 20 tausaga o vaai le atunuu. A lea la faatoa interview e nei tagata. Sao lelei. Ah, oka oka, e se matua le talafeagai. Ia, o tulaga na i mea ia, e tasi lea mea lea e talanoa i le taimi nei ma, ma e matou te le tuumamaina mea nei. E le leaga le mea e fai mai le HRPP le mea o le faigamalo lelei, good governance, transparency, accountability, faigamalo manino, faigamalo le faaituau, faigamalo sao. Tulaga lena e tatau ona vaai, e tatau ona tilotilo i ai. Ia lea la ua Faafetai foi ua uma le faamasinoga lea, lea na tatou vevesi ai nei, lea na matou pisi ai nei i le falealili muamua. Lea na tatou talanoa foi i le isi po. Ia lea la ua tali mai le faamasinoga. Ona lea ua faamaonia e le faamasinoga, ua uma ona totogi le tupe. Ia, lea la, la, lea ua faamaonia. Lea la la amata le, lea ua faatonu e le faamasinoga, e amata i le Aso Gafua le, le petition lea e fai. Le mea lava lea tatou te o le kulikuliga o le amiotonu. Lea e vevesi mai ai ma pisa mai ai. Kulikuli le amiotonu e faatino. Ia faafetai ai i le faamasinoga o lea ua, ia aemaise foi ma ia le, ia i matou le, i latou le loto tetele e faia le mea lenei. Aua e, na ua avatu matou molimau, ia e leai se tali mai. E le i tali mai matou molimau. Ia, lona uiga ua iloa ai i ina. Aua e musa tauto, aua e musa molimau pepelo. Ia, e matua la oe e tatau ona tilotilo i le i tagata o lo o faia le Malo. Ia, lea la o le a fai le faamasinoga, ia, o le tulaga lena ua, o le mea talafeagai lena ua tatau ona faatino. Ina ia sailiili le amiotonu lea, kulikuliloa le amiotonu lea e talanoa mai ai. Malo. Tusa la o le, o le aso fia, le aso Gafua nei a. Aso Gafua la sau nei. Ia, o le a la le mea lea la fai nei, lea la toe fai le, lea la toe, tusa lea la toe amata le faamasinoga lea a Falealili. Ioe, masalo lea lea la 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 faatino loa le faamasinoga lea. Aua o lea na na o atu nei ua ua uma ona fai la tapena le faamasinoga o le a faatino. Ae o atu i le aso lea o le a fai le faamasinoga, ae o atu manao e ave i tua, tatala i tua, a, tatala i tua. Lea la na, lea na aumai loa le faasalalauga a le faamasinoga, le faaiuga a le faamasinoga, ave le lua, le lua talosaga e faasalalau faalauaitele. A, pe i ai nisi e ono i ai se o latou silafia i ni tagata e aafia i le faamasinoga lenei, latou te iloa ni mafuaaga e le tatau ai ona tatala i tua le lua faamasinoga. E tatau ona faaauau leaga e mamafa tuuaiga ia i i. Mamafa tuuaiga ia i i, lea le luma lea matou tilotilo atu nei i ai. A lea ua toe mai fai mai manao e tatala i tua. Ia, lea la na aumai loa le 7 aso lea faasalalau, lea la na oso faalava ai loa matou i totonu. Ia, a ua matou tietie nei i le aso, le aso Lua, ae oso faalava mai le isi vaega i le itumalo i totonu. Ia, lea la na fai ai le, ia ou te ofo i nei loia e faia nei galuega faapea. Ou te matuai ofo lava i ai. La e tiga na vaai atu e leai se avanoa, ae fai lava, fai lava. Mataga. Ia, lea la ua omai ua atu i fafo o le faamasinoga. Aua lea ua fai mai, e muamua, e le mafai ona toe intervene mai latou i le matou intervention lea ua i ai. O le tala foi lele a le loomatua, ou te aia mai fua i le matou alia lea ua i ai. Tusa la, o la e alo mai le latou paopao i le ogasami lea tou te i ai, a fai atu, faatafea pea outou ia i le mea tou te o i ai. Faatafea pea outou ia o tatou lea o tatou savali i le Tulafono. Mai le, mai le lanu moana na leo faatasi ma lanu mumu, faasasao ai na matou atu ai ia outou e alu i tai le au. Ia, ma o le mea, ia, afai loa tatou e sue le amiotonu, fai le amiotonu, tatou e kulikuli le amiotonu. Mo i lelei. Tatou e kulikuli, e le faapea foi i fofoga ni uiga ma, ma ni tu ma ni aganuu e, e, e le a le mea sili ane. O le mea o le finagalo o le Atua lea tatou te o e kulikuli, o le amiotonu. Fai le mea talafeagai. Ua talia le Faamasinoga ia le auoso faalava lena? Leai. Leai. A foi lea na ave i fafo i le aso e le o taliaga e le Faamasinoga. A foi la lea na avatu ae fitu ea ia matai sa fai latou faamatalaga tusitusia, faatauto. Ia lea la na fesili ai Faamasino. Ia, na faitau uma lea, lea ma faitau atu nei i faamatalaga tusitusia nei e fitu. E leai ma se faamatalaga o faapea mai, o la ua tau ai misa o la ua tau ia Falealili. Po faapea mai ua sogi i fale ma tulaga faapena. E leai ma se mea o sau ai i i. O fea la o atagia mai ai i faamatalaga a matai ia o la e vevesi le itumalo. O le a vevesi o la e tafafao ma aleluia tagata o la ua laka mai le Kerisimasi. Ia, ae ona lea taumafai e fai se auala e pupugi ai le mea moni ma le mea e tatau ona fai. Ia, ia faafetai. Ila lea na faaleaoga e le Faamasinoga. Faaleaoga. Ia, ae talanoa loa le mataupu lea matou ananafi. Ia, talu ai la, ia aua lea na matou saunia mo ke mo ke molimau. Ia, talu ai ua le ua le tali mai. E le fia molimau foi latou, ia ua le mafai foi la ona, aua la le, la la ua avatu loa matou molimau, talia loa e le Faamasinoga. Ia, o lea la ua talia matou molimau, ia lea la ua talanoa ai i luga loia ma finau ai i luga. Ia e finau atu ai i luga, tasi lava le vaai a le Faamasino. 400,000 le mea lea ua uma ona pay. Ua uma ona pay le mea lea, tele le tupe ua uma ona totogi. Ia, o le tulaga lena ua i ai, faafetai lava ua maea atu ai lea vaega. Ia, ifo lea e fai le faamasinoga. Mea e tatau ona fai. Ia, o lea la la suesue nei i le seleni lea ua $100,000. Ia, lea la ua togi tau pale ave pei o le tamaloa nai Faleata, ia le mataupu ua taatia nei. Ia, o le malamalama mai foi le au faafofoga, ia, o le aso, aso Nofua nei, ia, o lea o le a faamasino ai loa le 100,000 lea, aua o lea ua mautinoa na, ia, na palapala si, e leai la se upu faapea e se i faamasino po o ai e sao leai, e leai se sao, o le faamasino pe faafefea ona tupu lenei mea, fuafua i ai le iuga o le faamasinoga. Ou te iloa le. Lona uiga, ua Laufau e saunoa telefoni, lona uiga o taupu nei Hero e uma lava tausaga nei e alu ma le tausaga fou e le i uma molimau, ua maua pe 100 ea molimau a le isi, a. Ia, e fuafua e faamasino. Aua a faapea e aumai lava molimau ae tagatasi, ia, e faia e latou le call. O le faamalieina o le faamasino pea, ia ua lava lea, lea ua matou talitonu i lea mea, ia, mea i le isi mea. Ia vaelua, lua ma, a, a vaai atu la faamasino ua faamalieina le latou taliga i le mea, le moliaga lea e tasi, ia, ua lava, ia, faamalolo isi molimau, ua lava ia molimau. Leai, aua le faamaloloa. A mai o la e susue se pusa pena le malulu, a, e o e faafulisa ai pea ma. O tala le fai soo soo ke. Sau e kofu lava le aso ma faamatalaga eseese. Ia koe fai mai loa i le isi aso faapea loa, koe koe fai faalele se isi pelo e leaga lena. Sao sao le tala a le loomatua foi le toeaina. Ina ia misa mai, ai ke le i tautala mai ua leva ona ou ke pelo lau talaga la fai mai. O lona uiga o le mea lena e ono oo i faamasinoga nei a. Lona uiga la e lona uiga o le Aso Gafua i lau lava taumate foi lena le tagata fai mafaufau. E lona uiga o la e fai fesili a o la e tusi le iuga. Lona uiga e uma lelei lava fesili ia e fai a o la e tusi lelei lava le iuga o le. E leai ma se eseesega o le fomai foi lele ma lana ma'i a. O la e faalogo le ma'i, a o la e kaukau i lalo. E faalogo. Ia fai mai, o le fomai, a ka oko e oki, a ku foi oki. Malu lava le faaaoga o ia auala leaga a lau Afioga i le sui usufono. Manaia lava le taimi lea sa e finau malosi ai foi oe. I, mo, i Momoli lelei. ai foi le faamalo i si o tou itumalo aemaise ia lau ia lau au la foi lau komiti. Ioe. Ia aemaise lava nai nai ou tuafafine ma nai ou uso, lau Afioga i le sui usufono. E, tai, Mo. e le faigofie. Lelei ai le toaga e tausi le itumalo. Amata atu lava i le taimi na manumalo ai seia oo ina uma. Malie lava. E leai se se masalosalo o le liliu mai o le itumalo, ia toe sii toe foi oe. O le mea lea lea na malosi ai le tatou superhero, o le lotu. Ioe, po o le a lava le le pisi fea o le tamaloa, le Aso Sa ia o le Aso Sa e lotu. O le, e le toe faigofie nei mea o palota pe a le faasaosaoa i le taimi lenei. Aua o lea ua tatou vaai atu nei, e maoae le mea lea o le tupe. E i ai itumalo ia i le taimi lenei, e matou talanoa ma nai nuu ma faipule, ai ma, ma, ma itumalo. O le au te au faipule le tagata e le i, e laku ni faatasi ni mea a le nuu. E le i nofo i le nuu, e le i nofo i le saofaiga a le nuu. Fia tausaga. E te au sau alu malo e tupe. Tupe, E ese le leaga o le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei. Pe a tatou le foa le faafitauli lenei. Lona uiga, tagata e malosi le tupe o le tagata na e malo. E aemaise foi la le aafia o tagata ia mai fafo ia na omai nei le toatele. Taimi o le palota na felelei mai nei faatau tupe, ave tupe i tagata ma latou aiga. Ia lea ua uma toe o i fafo. A faapea e lelei le latou mea lea na fai. Ia, a o le mea la lea ta te alofa ai nei, ia, 60% o le atunuu e le i lagolagoina le FAST. 60%, ia lea ua safa ai le 60% lea. Ia, o le isi mea, ia, o lea ua nofo mai fafo, ia, a o lea la e le omai e fesagai ma le tele o faafitauli lea ua feagai ma matou lea e nofo i nei. Mo i O le taugata o le soifuaga, o le tele o mea e le o maua i faleoloa, o vailaau, mea o le falemai, mea faapena. E ese le le talafeagai o lenei mea ua tulai mai. Galo mai lea o latou faaleaga mea ma o, ae taatia mai le atunuu ia matou nei. Ia, ma le isi lava lea le mea o le ta te alofa i ai i le tulaga o i ai le atunuu. Ia, i le mea lea ua fevaai o aiga ma tulaga ua i ai ona o nei mea o polokiki sa le masani ai. Sa'o lelei. Tatalo ia vave mai se taimi e toe sui ai nei mea. Ia vave oo mai malama. E le Atua o lo o sisila i nei mea. Ia talosia ia vave mai se taimi e Ke silafia lau Afioga i le alii faipule, pau lava lea o le mea e faanoanoa ai le finagalo o le Atua, o e latou te faatupu maseiga i vaouso. Ia, ou te le iloa po o gafea o le Tusi Paia la e tusi ai le Ia, ae o le tulaga lena. E sao lelei lava lau saunoaga lena Lealailepule, lau Afioga i le alii faipule. Ta te manao lava taita ia e fealofani tagata uma lava pei o le mea na masani ai. Manaia foi le ma o atu anei i o i le i le faamasinoga mulimuli a Taliafoa lau Afioga i le alii faipule. Ia, ua ma o atu nei la, ua, se, ua ma nonofo i lalo i, a o luga la e fai ai ia le faamasinoga. Ia, matou o atu la ia i luga, ia ua taape mai ia le faamasinoga ua, ua toe tolo. Ia, a o le uiga la o lau faamatalaga, ia, matou feiloai ai loa lea ma le au tusitala, nai latou ia, o lea foi faatoa ta feiloai foi lea, ia na o le pau lava le mea o le tilotilo atu ia latou, tilotilo mai ia ita ma E toatele lava foi e e feita ia ita ma i latou o e alolofa. Ia a ta vaai agalelā, ia o uiga ia e sa masani ai tatou atunuu lau Afioga, o le fealofani, fiafia faatasi ma tulaga faapena. Ua talu lava nei faiga palota faapenei, ua tea ai lava le ua agamasei uma ai tagata i isi foi tagata lau Afioga. Ia, e ka vaai i le mea lea e tupu mai nei, maliu ia na matou i ai nei, i lenei vaiaso. Ia, nofo foi faipule o le HRPP, nofo mai o faipule o le FAST. O aiga, o sootaga, e le mafai ona aveese. Ioe. E aua ke au faapenei nei mea o faiga palota. Ona o le aia mai fua tagata i fafo, mai latou e le malamalama i le olaga lea e ola ai tatou i nei i Samoa, matou i Samoa. E ese le faigata o le mea ua i ai. Ae o le mea e faafetai ai au ia, o lea ua uma ona suesue mea na fai e le HRPP. Malie la. Na o le tupe maimau ma tupe alu valea, se i tulou. Ae leai se mea e tasi. Leai se mea tasi na sese na fai e Tuilaepa ma le HRPP Malie la. talu ai. Lea la ua vaai nei i ai. Ia, a lea la e faatalia isi faamasinoga ia, ia, i tatou faatalitali. O fea lava o i ai le finagalo o le Atua i nei mea. Ua na matua atu la ia le afi na le ua sese le potu lea na matou faatalitali ai. Ia ma te le iloa e i ai foi le isi potu numera 3 i luga, a, a o lo o lalo la lea na faatalitali ai. Matua atu la i luga, ia ua fai mai le ina le ua lea ua fai mai le faamasinoga ua toe tolo le faamasinoga. Ia, na ou lagona lau mafanafana, o au e ono le tusi lea na tolo le faamasinoga. Ona o lou manatu finale, e i ai itu sa ou popole ai. Ia, ae peitai ane, e ui lava la na ou alu atu ua uma le faamasinoga, ae na faapea lava le tala a le Afioga i le Peresetene, ia, talu ai o e i ai tulaga e le mafai ona faataunuuina le tatou faamasinoga. Ia, ua mafanafana la, e ui lava na ou alu atu, a o le mea la lea e saunoa ai Ainuu, tulaga foi na le ua mafuta atu nei i le au tusitala, ia, ua mai nei, ia, fefofotai ma faafeiloai Ainuu, ia faapena foi ia, ia, i lou tagata vaivai. Ia, ae te i ua faalogo i luga i le pepesi mai o luga o le upega tafailagi, le lē fiafia o le au faasalalau a le FAST, fai mai, o le 90, o le 80% o tagata tusitala o HRPP, o le isi 17% o le supo. A o, a o latou, na le 2%. O au la, ua ou ata a. Oi, oi, ea, ea, se, se koe saunoa mai, o koe, kalo ke ki, ia, saunoa fai mai. O le, o le, o le, o le muamua 90, a, ae toe faapau i lalo i le 80. Ioe. 80 tusitala pasene HRPP, 17 a, o le supo. Ae toe lua lava ma nai a, toeitiiti tolu, o le FAST. A, o nofonofo lava lea o mafaufau. Oi sole, ua kele kele le, a, ia, a lea la pei ua tau faamaonia, ia, ona ou te talitonu, e sao le upu, e leai lava se mea e, o le a pogisa pea, e i ai le taimi e malamalama ai. O le, Ia, ia, o le mea lena faafetai lava Toleafoa Mainuu, e ese lava le matou alolofa ia oulua o lua lototele i lenei mea o tulai mai. Leaga sa le tatau ona taofia oulua. O le mea sao lea e ui i lea, ia tatou faatalitali o lea ua i le faamasinoga le mataupu e aoga foi. Aoga tele pei foi o le taimi na i ai isi toeaiina o Tiomana Matua, ia lea ua saoloto lava Tiomana Matua ia, sau alu atu. Ia, ae o le, o le, o le mea lea sa i ai, O le mea lea e tupu nei i le FAST, Matua e, o la fai mai e au le observer a latou, a, a o le observer mo tatou, e tu toatasi, e lipoti mea sao. A o le mea la lea e tupu, a lipoti atu loa mea ua, ua lavea ai latou, fai mai ua HRPP. A, ae leai, o la e fai galuega ia a Tusitala. A, e oo foi la ia tatou ma, e tusa o le mea lea e tupu, e, e oo foi la i le faiga o le latou galuega lea e tilotilo i i, lea fai mai e feita i saka, fai mai o tagata faigaluega a le Malo lea au le HRPP. E leai, ona o lea e faatino galuega a tagata e avatu le fautuaga sao. E, e, e oo i le taimi o Tuilaepa, la e silafia e Tuilaepa ma matou nei i totonu o le Malo. E i ai taimi e fai mai ai le Kapeneta ma Tuilaepa i le mea e fai, avatu le fautuaga a officials, e leai e le fetaui. Malie la. Ia, e le faapea lea ke faapea ka e leai e le feita ia ia Tuilaepa ma le Kapeneta. Leaga o le fautuaga lea e officials, ae pule lava le Malo. Ae e fai lava le fautuaga sao ia e avatu i luma. E le faapea la avatu le fautuaga a officials ma tagata faigaluega e le tusa ma le mea la e finagalo ai. Ona faapea lea ua Ua au. Ua, ua, le, ua le au ia latou HRPP e leai. Sa faapea foi le faatinoga galuega a tagata i le taimi o le HRPP. E fai sao lava le galuega e le fai faaituau. So po o le mea lea e manao ai latou, ia mimilo mai le mea lea e manao ai tagata i le mea lea e manao ai latou. Ia faasese le mea sao. A, lea la ua tatou vaai ai pei o le mea lea ua tupu nei i le Ofisa o Leoleo, a, i le tele o tala na ave i le Ofisa o Leoleo mai le amataga i latou galuega, ia lea ua tatou vaai nei i ai. A, ua le iloa po o le, ua le, po o fea lea ua taatia tonu ai nei mea. A o le ituaiga mea lena lea e tupu nei, e ova i le Tusitala. O le mea ia, se e fealofani lava tagata uma. E, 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 e pule lava le tagata ia i le faiga o lana tiute. Ae le faapea o le a ita ifo le isi i le isi. Ioe, e fai lava le galuega a le tagata ia i le mea e lona talitonuga ma le mea e tatau ona fai. Ae le, e aua ne i personalize ina e tagata. Ua sau nofo ua, ua, ua faale-tagata mea. A, ae leai, e le faapena le faiga, e oo foi la i le polokiki. E le taimi lea na ou fai atu ai, 10 tausaga o tuangai o mafinau ma Tuilaepa ma Lekula. E ke e mafinau mai ko e, o, e leai ma se mea tupu. E leai foi se faapea mai o afaina galuega a matou aiga ma ala i o, leai ma se mea faapena i le taimi o Tuilaepa, o taimi matou tuangai. Ia lea foi, o le mea lea ua i ai nei, ua pei ua fefefe tagata e talanoa. Pei ua fefe, faaali mai sa foi la lau tusitala, isi tusitala ua musu e fai le mea sao. Lona uiga, e tasi lava le mea ua musu e fai. Ia lea la ua vaai nei i ai. Lea ua aumai le latou FK faaiuga e aua le toe faaaogaina ia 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 le private media ia i le faasalalauga a le Malo. E le matua se mea e le talafeagai tele. Malie lava. Leaga e le ni latou tupe, o tupe a le Malo. Tupe a tagata lautele. Ae o le mea foi lea, le partnership a le private sector ma le, e fesoasoani ia le Malo i pisinisi ia, aua o tagata e le faafaigaluega tagata. Ae pei o le a mumusu i le fai sao o tala sao. O le tagata ia e leai se mea e fefe ai. E le popole po o le a le tala e fai e tagata. E le popole po o fea e tu ai le media. A e fai lava le mea sao ma e savali i le Tulafono, e te le fefe i se mea. Malie la. E te le popole foi i se mea. O a foi tala e fai e tagata, ia, a fai lava tala a ua iloa sao, molia le Tulafono. E sese, molia le Tulafono. Ae aua le fefe. E ala ona fefe le tagata, pe a iloa e i ai le mea la e pupuni. E i ai le mea pepelo la e taumafai e faasao, ae, ae, ae sese. Ona iloa loa laia, la e fefe, mea na ala ai ona fefe le tagata i le media. O fefe le tagata i isi tagata. Ia le pei o tatou, o lea tatou te talanoa atu, ia lea e fai e tagata e lautele o le lalolagi tatou tala, o fai tala sese, ae tatou te le fefe ai. Malie lava. E tatou te le popole ai. Leaga o lea tatou te, tatou te, tatou te fai sao le tatou galuega ma tatou tala. E le, no fefe, no alu i tua, only go to luma. Ia, a le tulaga lena, alu atu moe lelei i le po, e leai se mea e popole ai fua. A o le mea lena e ala ai ona fai ia, ia faaiuga faapea faaituau ma le sao, ona e i ai le mea la e fefe ai. E ala ona e fefe, ona e solia le Tulafono. Malie lava. Ia, ma le faaaloalo lava. O le mea lena e i ai, o te i nei a fai mai se tasi o atalii ia te au, Toleafoa, a ou te mafaufau lava, na o le Atua lea fai mai Toleafoa e fefe. Vai vai le tele tele le aoga. Ia lea ua aoaoina ia sia atalii. A, aua le, aua le faataitai fua, na o le Atua e te fefe ai. Aua o le Atua, e matau i le Atua, o le amataga lea o le poto. A e fefe i le Atua, ia o le amataga lena o le poto ma le atamai. Ia e fia la tatou ia e le fia atamai. Aua e le, a. E le matatau. E aoga foi ia tapenaga a le Afioga i le hero o le tatou polokalame, e maua ai auala e faamanatu atu pea i ai. E vaai i fanau laiti, o la e fai mai Toleafoa, E tau a lau mafau i lo tala le masani fai vela tala. Ona o le Atua ou te fefe, ou te le fefe i se isi. Amen. O lona uiga, e se feau taua, aua ne i tatou fefe e finau le amiotonu. Leaga o le amiotonu le Atua. O le mea lea ua tupu nei i le taimi nei, ua ta vaai atu, ua gase le tiapolo. Oi, ua le gata na gase, a ua pei ua puupuu le tiapolo. Malie. O le mea la lena e i ai, ua fai atu ai o le isi polokalame, o le mea lea ua i ai le alii o le lalolagi, ua saasaa. Malie. Ua le gata i le puupuu, ua saasaa. Faitau aso. Io, o le, o le mea lea, o le isi mea lea e sili ona ou ata ai, i le mea lea na saunoa nei ai ia, ina ua fesili le Faamasinoga, Ua molimau uma ia, e leai se molimau fai mai ua tau ia, ua tau le itumalo. O le mea lena lea e tupu i tagata. O le faalogologo i faamatalaga a media ia le FAST, fai mai o Samoa, a, ua laki lava le ma nonofo mai i nuu i nei. E leai, leai ma se mea faapena. Na le pau le mea lea e tupu i nei i taimi nei, o lea ua faigata le soifuaga lea ua i ai nei tagata. O le molimau lava lena e oo mai le taimi nei, oo mai le taimi nei, o le molimau lava lena e i ai. Lea lea ua oo i faleaiga lea ua faamatala atu. E le faapea o faaletonu le faleaiga, ua ua leai ni tupe. A na fai le mea lea na fai mai ai le Afioga i le Taitai Sili, faapenei ola se toatele o gata i le faleaiga, toe kamilo le tupe, toe kamilo le tupe. Ia, a o le mea la lenei, e le o kamilo le tupe, o la e faatatafa le tupe i le taimi lenei. E oo foi i le maimau i mo le taimi o saugi e kufa le kola. Ioe. Maua tupe agai ki ngā maitaga. Tele tupe e tutusa tagata uma. Tutusa tagata uma. A o le mea la lea o kupu nei, ia, lona uiga na o le lafo tupe i se o lafoga a matou lea e ave e faaaoga e fai le miliona lea. Ia, ae e le tutusa, e le, e i ai tagata uma e leai se mea e maua. A o lea e totogi e latou, a fua i ai ia au, o lou toalua, o lou atalii, o lau fanau lea e totogi lafoga, e iloa pe 100,000 le matou tupe lea e tipi i le tausaga, pe ova atu. Ova atu i mo lafoga. A, e le alu i mea nei. A le, tupe e alu maimau nei mea. A, ave, ae a faapea nei la e tufa tutusa uma tagata uma, e amata mai tamaiti pepe. Ia at least, o la e tau sau sina mea i fesoasoani ia matou. Toe foi mai se mea. Toe foi mai sina tupe e fai. Ia ma pule le tagata i lana mea e fai ai. A, e leai se pisa, leai ni taitaifono, leai ni tagata faigaluega, leai ni mea e alu vale ai fua tupe a le Malo. A o le tupe sao lava e tuu i le lima o le tagata. Tuu i le lima o le tagata, ia ma faagaoioi ma fai lona aiga. A, e oo foi i nai tamaiti mamai ma tagata, ia, a o lea ua faatu nei, ola le mau lavelave, a, o mea e fai, ia, ina ia qualify tagata mamai. Mea faigofie, ia, e tatau ona faigofie ona fai. Ia ui lea, ia ua misia, ia, misia e le tatou atunuu le anavatau a le HRPP. Malie lava. Ia, na avatu nei manuia ai Samoa atoa. Ia, tagata uma, tusa tagata uma. Mo, ia, i, a o le mea la nei, ua le tutusa tagata, a ua sesipa tagata uma. Malo, ia Ua te le tutū iloa mai pe i ai tagata se ua le isi. sasao, ua sisipa tagata. Ai o le tala lomatua foi le ua le tutusa ua sususa. Ua sususa. Ua le sususa se tagata. E iloa pe i ai se isi lua mataupu Toleafoa ma Hero, ia talitonu foi ia ua tatau foi ona tatou malōlō mo lenei po, ma e tu lea ua faasolosolo le tea o le 10. Oh, sorry. Leai, o le taua ona o lea ua maua le avanoa i le afioga i le foi le alii faletusi i le tatou Vaega Faaupufai, ia, o lea e tele le avanoa e i ai ni mea e te manao e faasilasila, o a foi nisi mea e te manao e faalauiloa foi i le mamalu o le tatou atunuu, ia o lea e maua lou avanoa e Malie la. le polokalame a le tamaitai o le Maota. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, aemaise foi le tatou mafutaga i fafo o faafofoga mai. Ia, pei lava ona talanoa atu foi i le Aso Toonai na mavae atu nei, ia si toeaina foi tama taitai matou. Ia, o kou faafofoga mai ma fai ma faamasinoga i le tele o tatou faamasinoga o feagai ma le tatou Vaega Faaupufai. Malie la. Ia, a ua le iloa po o fea tatou te sulu i ai. A tatou o lea o le faamasinoga, ia le maua se toafilemu. Malie la. Ae faafetai lava i le kou lagolago mai ma le kou tatalo mai, o lea e manuia tatou taumafaiga ia e fai. E matua manuia leaga o lea tatou te sosolo ai i luga o le laina o le amiotonu ma mea e tatau ona fai. Malie la. Ia, o lea la e i ai le tatou fuafuaga o le tatou Manaia Online lea e fai i le aso 13, aso Toonai o le vaiaso fou. Le ulu i le 12 i Petesa. E tatalo atu ai le agaga faaaloalo lava i tatou au lagolago uma lava i fafo, mafutaga ma i latou uma, aiga ma uo ma e masani. Ia, faamolemole alolofa mai. Ia, o le o tupe ia e tasi lava le mea e alu i ai o tatou o tatou faamasinoga. Lea outou faafofoga mai e le uma ia faamasinoga. Malie la. Lea ua sauni le isi faamasinoga foi e ave i le Malo i mea ia o Taitaifono o Komiti. Ia a lea foi e lea e faagasolo lava ia faamasinoga o faiga palota. Ia o le taimi nei o lo o finauina foi le 10% a tina, ma ua tatau ona na filifili mai e le Afioga ia Aliimalemanu i totonu o le taimi lenei, ia la e lava e taatia. O lea foi ua i ai le tatou faamasinoga ia, ia i fafo i mataupu i fafo i alaleo ia i fafo lea e feagai ma, ma le HRPP. Ia, o le tala moni lava, ia, toeitiiti ia, itiiti ia ona tou, ona tou tagai lea ma tou faafofoga i se mea o le a tupu. E le valea tatou i le HRPP. E le valea. E le vaivai. Ia, e matua lava le malamalama ma le malosi. Ia, tou te vaavaai i ai, ia, i se taimi lata mai. Ia, a o tupe uma lava mea uma. Tupe uma lava e taumafai i ai. Pau lena o le mea lea tatou te galulue ai. Ia, ae o le agaga lena ma le faaaloalo lava i lenei afiafi e momoli atu ai le faafetai tele i tou tatalo mai ma le tou faamalosiau mai i le tele o taimi e le faigofie. Ia, ae maua lava lo matou malosi i le matou vaavaai atu ma faalogologo atu, ia, i le tou lagolagosua ma matou tatalo, ia, tatalo foi ia maua le tou malosi mai le Atua, ia, i faiva ma tiute o feagai ai, ia, aemaise lava nai tama ma tina matutua. Malie la. Maua pea le malosi e ola fiafia, ia, ola e faafetai i le Atua i le ola ma le malosi. Ia, a maua foi se fesoasoani mai, ia, faafetai e viia le Atua i mea uma. Ia, o le faamatalaga lea ma le faaaloalo tele Ainuu, malo foi ia te oulua le onosai ma le lototetele, ia, i le tatou feagai ai ma le tatou polokalame. Ia, aemaise foi ia luitau, ia, e atili ai ona tatou malolosi faasaga atu, ia, i mea uma. Manuia tele lenei afiafi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo, faafetai tele foi i lau Afioga i le alii faipule, ia a o le ao tusitusi foi o le tatou Vaega Faaupufai a le HRPP, ia mo le toe faamanatu atu o le tatou Manaia Online. Manaia Online. Tatou Manaia Online, ia Aso lona uiga, ia o tamā uma lava, ia faapea foi o tāne ma alii, ia alo mai i tatou Manaia Online, ia o le a faataunuuina i le itula e fia? Le aso 12 le aoauli o le Aso Toonai. 12 le aoauli o le Aso Toonai, le aso 13, vaiaso la lea, le Aso Toonai le aso 13, ia e faamalosi mai ai foi ia lau tausala, ia lau Manaia Online, ia, afai foi e i ai foi le tina e nofo toatasi, ia e te faamanaia mai ai foi ma oe ia, aua e lua ou pulou na ua tauave. Ua pulou o le tina, toe pulou o le tama. Ia, ou te talitonu, ia, o se tatou faamama-avega lena, fesoasoani mai ai foi le Afioga i le Taitai Sili, ia, aemaise foi Sui Taitai, Failautusi ma le maualuga o le Vaega Faaupufai a le HRPP i alii ma tamaitai faipule, ia, mo le finauina o nei mea uma, ia, pei ona outou faafogafoga mai ai. Ia, ae talitonu o le a tatou maua se afiafi, se se tausala fiafia i lena aso, tatou posiva fiafia, tatou manaia online, pe a pule alofa le Atua e faataunuu i le manuia mai le Alii. Ia, ae o le tatou pokalame foi lena mo lenei po. Momoli atu le faafetai tele i le matou api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube. Ia, o le tatala lava o le tatou pokalame e faailoa atu mea o lo o tutupu o le a tutupu ia tatou nei i Samoa nei. O lo o manuia foi le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi si ona faletua, ia ma le toatele lava o alii ma tamaitai faipule o le tatou Vaega Faaupufai, le Afioga foi i le Sui Taitai ia Lauofo ma lona ia foi faletua, ia o lo o manuia uma lava i le alofa ma le agalelei o le Atua. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i tatou mafutaga i lenei po, luga o api o foliga, luga o le tatou YouTube, aemaise le mafuta mai maota ma laoa le mamalu o le atunuu. Manuia faigamalologa o lenei po, tatou toe feiloai i le Aso Toonai i le tatou pokalame ma le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga. E i ai foi se upu Samoa ua le tautamalii i lau faafofogaaga, Ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ae faasoifua ia. Ou te le fatutua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alala. sili atu pe la te iloa. Ae tali mai o le lagi se uala, pele i oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata. E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga. Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu. Matua o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se matau o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se matau o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faa. pea le Atua, o le auupega na e te tau ai o le taua.